الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorídde onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggún. Uggwá muhtaram báiye ekkán aham sual goijjé, jazahullahu ta'ala khaira. Muhtaram báiye sual óiye dé, manúic ókkole longir bútottún otóba lamba fen fine dé, lamba fenor bútottún zibá cóccindar fine, ibá manúic ókkole nomás foribar cómot de kúliyóre óre nomás fore. Ehón sual óiye dé, lamba fenor bútottún otóba longir bútottún zibá cóccindar fine, ibá ki nomás foribar cómot de hámaha kúliyóre foribó, náki nokúliyóre nomás óre fori faribó? Toi añí muhtaram báiyor sualor jawab loiyóre házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiin kiram, nomás sóhi óibolla bóli zeduggún córto ókkol asé, ére ekkán córto óiye dé, nomás foredde hoórin fak ówa foribó. Ek lombor dolil óiye dé Kuráne Korimor Súratul Muddassiror 4 lombor ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وثيابك فطهر. Allah hoóde tuáñra nizor hoóroré fak goró. Yián mani nomás foribar cómot de fak hoór finíyore nomás óre foró, en hoóddiya. Tóile ayat ibáttu buzá giyé dé nomás foribar cómot de fak hoór finíyore nomás fora foribó. Dui lombor dolil óiye dé Sóhihul Buhári Kitabul Háide babu gusle domil mahidor hádis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame uggwá maiyafua sualor jawab hommade hoódde, إذا أصاب ثوب إحداكن الدم من الحيضة فلتقرصه ثم لتنضحه بماء ثم لتصل فيه. Tuáñra honókiyór hoóror mazé zodi háizor loo boijjé dé óile, macík dówa íbaré hoóde háizor loo, bacca óibar zibá loo niyole íbaré hoóde nefazor loo riya. Añára Rohingya zubanor mazé. Tóile é háizor ói baade ziín loo niyole, é loo ín zodi tuáñra honíkkar hoóror mazé boijjé dé óile, ek lombóror mazé tuáñra loo ínoré dholi félo. Yar baade tuáñra faní loiyóre loo hínoré dúi félo. Yar baade tuáñra hoór yían loiyóre nomás foró. Tóile hádis ibáttun buzá giyé dé, honó maiyafuar hoóror mazé macík óiye dé ziín loo asé, loo ín boijjé dé óile, ótoba bacca óibar ziín loo niyole, loo hín boijjé dé óile, ek lombóror mazé loo hínoré hoór yíanottún dholi féla foribó, dui lombóror mazé faní diyóre dúi féla foribó, tin lombóror mazé hoór yían fak ói zaibógoi, yar baade hoór yían loi nomás fori faribó diya. Leháza hádis ibáttun ó sáf gorí buzá giyé dé, nomás foribálla bóli nomásor hoór ín fak ónnan zoruri, nomásor hoór ín fak ówa foribó. Ítalla bóli nomás foribálla ziín hoór finór, hoór ín fak ówa foribó dé hásiyote, lamba fenor bútottún ótoba cóccindaror bútottún, lamba fenor bútottún ótoba longir bútottún zibá cóccindar finnó, ibá zodi fak óiye dé óile, cóccindar ibá kúliyóre nomás fora noforibó. Zodi cóccindar ibá zodi ki óiye dé óile, nafak óiye dé óile, cóccindar ibár mazé nafak boijjé dé óile, cóccindar ibá kúli félaiyóre nomás óre fora foribó. Baharhal, tuñí ziín gaar mazé hoór finnó, nomás foribar cómot hoór ín beggún fak ówa foribó. Cóccindar óggoi, lamba fen óggoi, longi óggoi, bazu óggoi, kuruta óggoi, jubba óggoi. Tuñí ziín finíyoré nomás óre forór, hoór ín beggún fak ówa foribó, hoór ín nafak ói nofaribó. E hásiyote lamba fenor bútore ótoba longir bútore zibá cóccindar finnó, ibáyó zodi fak óiye dé óile, nomás foribar cómot de kúla noforibó, cóccindar ibá nafak óiye dé óile, nomás foribar cómot de kúli féla foribó. Acá gorí de eddúr loi bála gorí buzí faijjó. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.